To kardom, aphrangsi nelimen Humborsing Ronghang lapen neli APHLC along mate Dongka area mate Dongka Town Committee along neli spokesperson arpusi non aman deng-un bom. Lapen jasemet pet nelitum pini ladak kachetong nangkok labangso kachingki kachethan ponji along manpeng kedo alohi sarpo mate khei asong japo nelitum along do. Alangli men lake Bithung constituency along General Secretary akehai Khonsing Teron lo, alangli helo. Teron. Lapen thu AGS dothulang ilitum Bithung constituency along, alangli men Mohon Timung, lapu alangli helo. Lapen dothulang Kopili homosti pen nangkachetongdun, alangli lake youth wing along Vice President. VP lo, alangli abangke Vice President lo, alangli men Gulson Timung, kardom, lapu alangli helo. Lapen thu ilitum along kopai keme nangkachetongdun thu dolang lake Rongkhang constituency along a President akehai Lidong Kramsa, alangli helo. Kardom. Lapen thu ilitum along dothulang Rongkhang constituency along youth wing a President, alangli men Elvin Teron, alangli, kardom, alangli helo. Ni YBP de, kam lo. Lapen thu nelitum along kopai keme nangchetongdun thu lapen Dongka Area Committee along APHLC aphan kachinghon parpik, alangli men lake Bikrom Teron, alangli men Bikrom Teron, alangli arpu lake Town Area Committee along a Vice President lo. Oh, kardom de ho. Lapen thu neli jasemet pet labangso kevang nangkok alamthe abang lapulo, ilitum khei kachesong chumalom ni sirkep bardun ron nelitum APHLC pen rat det apharman mate Hemprek apharman Article 244A apharman nelitum chesong ponbomlo. Labangso chesong ponbom ahut penang an Assam Police pen nelitum aphan nangkapadam longledetji aphan nangkatengkheng pen chenglok, nelitum aphan ason ason anut aphan ketheng kechok lapuson ta dolo. Lapen ilitum asong japo akehai Bikrom Hanse pen chenglok ari sangho Central Committee pen alangli Samson Teron lahai atum pen ilitum aphan nangpicheklo. Labangso aphuthak kosonsi non ilitum kachesong nangji ma labangso alam pusi non abang chingvai ponpo. Jasemet pet labang hai alam nangthanji nangmumi mate kachingvai ponji abangke lapu Teron sangho alangli ahin pensi than pachini ponpo. To, kado enta aphrangsi kardom de ho. Neli ahin pen kipudun nangtung labang helo, nelitum emethang a-right dokok. Di, emethang a-right dokok. Itum aphan nangketokpi ang Article 244A. Labangso ka-implement merek ajoksi itum chesong nanglo. Lapen Indian Article 19 along ta toklo, itum aphan right to freedom of speech, expression lahai alam itum aphan nangtokpilo. Sitame labangso kacheharjak longji sitame itum lo aphan Assam Police atum abang itum aphan nangkhamkhedunlo. Sitame nelitum ta pi apotsi chesong nangkok ma ke alam abangke lahelo, itum aphan nangketokpi ang dokok. Itum le chehanghe te komatsi chehang lang. Itum aphan kaprek komat atum nanghangpi lang. Lasi itum akhei jok nangji pusi halaso arni ta itum kachesonglo. Sitame neli pudam ingtung. Nelitum la ni sirkep kachesong angbong pusitame itum aphan nangpasiksak abangke Assam Police, Bongo Sena, BJP RS dolo. Lapen thu itum Karbi Anglong pen pusitame itum a CEM lapen a EM atum asapso dak kachirap do pu neli pudam ingtung. Athema nelitum lam sinang Doramla number 1 pen chesonglo, halaso arni itum aphan nangkapathe abangke nangtum chesong longle, dam longle, operation dam longle. Athema dak ke 144 CrPC aron do pu. Lapuson nangpensi nangkhamkhelo. Bonsitame angko next arni abang itum angko chesong damthulo Amri. Amri kachesong ahut abangke itum aphan nangketardu ako lam parlin thak. Hadak abangke border area. Apot nangtum dak chesong longle. Lapusonsi so CrPC aron ta nanglarvoi. Lasi laso a nangkelarvoi abangke nelitum abangke chokche pusi pemi. Athema CrPC aron pulote konatma suluk sodak kedo, halaso aphansi CrPC aron dibi. Anpen exam homoi lata itum openly aphan ke itum CrPC aron abangke ave. Dui pusitame hala exam hall arlo, mane pini kachechok dokok na, pini kanghu kanghi dokok na aphansi abang halaso aron kebi. Tame non hatum amen en pen, border area amen en pen, hoko mane election, Nagaland, Tripura, Meghalaya election kedo pu pensi itum aphan ke lahai rally nangbi longle pu abangke, labangke chokche pusi neli pudamji. Athema a state prek tang jamlo ke, itum ke Assam. Mate Assam kalidetlo ma, itum kedodun. Habang alam penlo ma itum karju nangpo. Lasi laso abangke chokche pusi neli pudamji. Lasi mo angko neli thanthupo, nelitum ladak dosarang bong tame, the the ni kethanji atum do, lasi pethan lonang, angko mo neli angko dak tame jokong thupo. Alo puthot alangliphan ta mo apor vangthu pen nangthanthupo, lapen laso dunthu than pachini ponji alangli Rongkhang a constituency a president akehai Lirdong Kramsa si. De ho. Ahok lo. Ilitum nine constituency apharman rally kapadopon along itum aphan padikdar dun, itum aphan kham khei dun lake kejong dak ke dak Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang si nangpadikdar dun pusi neli kejong dak. Athe pi apot ma pulote Uttar Bolbir along ke mela ta do lapen hadak nam kirton ta hadak suli voi, mei rot bom, jo pangthang pangthang hadak program pasuli bom. Hadak abang ke CrPC ta a section na pabon namde, thangta hadak ave. Ante la netum rally do alongsi labangso CrPC nangpabon chot pu ma lo ho. Lapen la APHLC aphansi labangso CrPC ke nangthikpi chot ma la. Lasi neli karju kangtung. Lasi dak ke manghu dam nangnelo, rat mate Karbi Anglong arat NC Hills atum an pusitame mathadam noi, CEM si ladak abang ke nangkham khei dun pusi neli ta jong dak lo. Athe mene pu kirton, nam kirton do, bang jo pangthang pangthang, mei kerot, lapen hapu mela along pusitame jo pangthang pangthang nerlo sini sitame program abang dengbomlo. Lasi hadak abang e pudun haihe, jongdun haihe, amek chechar unde si la itum APHLC a rally along abangsi amek nangbidun lor chot. Lasi kaprek akhei aphan ke un-e, la itum Karbi hiyan mate itum la inglong aso-an aphansi nang-un chot. Lasi lason a CEM aphan abang ke pinremlo lapen alangli abang ta chokche pusi neli jong dak lo. To, lang chot lo. Alangli Bithung mate Assistant General Secretary akehai Mohon Timung pensi ilitum khei kachesong apharman alangli lamthe jaipon thupo. Kardom, kedo-an labangso video kelang arat atum aphan pusitame neli lam ethe thini thanpon, pu Humborsing Ronghang akehai alangli sitame neliphan lam ethe thini kethan apor nangpi apot alangliphan sitame chorolo. Neli kethanponji pu abang ke lapuson helo. Ilitum badu arleng ethe pusitame khei hiyan angbong, methang akhei hiyan angbong chi-un chot ke chokche. Lasi methang akhei hiyan angbong jongsi jer chebeng aret, police aphan patheng aret pu abang ke chokchedetji. Lasi non kedamtang ahut pusitame, kedamtang ahut rat chari atum pusitame amethang aparty kehai nangji pu ajoine kachom kamatha pen Kopili constituency along pusitame Bihari si van-olo. Halaso adin Bihari van-olo, non ke hadak ta Karbi atum ajakong avedetlo. La, lason angthaksi Karbi atum along along do-olo. Karbi Anglong along, ha Howraghat along pusitame vote bank kachesmar pen hadak ta bang kengsang aso aphan van-olo. Bokajan along pusitame haladak ta bang kengsang aso aphansi van-olo. Lapuson a vote bank kachesmar pen khei apharman kachesong pu alanglitum kapaledam pen bang akhei aphan vanrong pulo tangte ilitum akhei si virdun ronglo. Lasi lapuson nanglitum kedamtang an keklem ke lake bidi langno lok si keklem labang ke. Nanglitum methang akhei kachepavir aphansi nanglitum klem ronglo. Lasi nanglitum jongsi hemprek hangthekthelo pulo tangte nelitum APHLC atum tame hemprek abang ke hangji. Lapen nelitum pachunji. Lasi nanglitum pusitame BJP asongjapo, songjapi atum sitame, Congress asongjapo, songjapi atum sitame, lapen akaprek kaprek asongja atum sitame, nelitum APHLC atum aphan nangpasiksak dundedet nangpo pusi nanglitum aphan nangchiningrilo. Lasi lapuson nemethang khei hiyan angbong jongsi hotur chikamrong pulo tangte labang ke ilitum akhei akemang pusitame ilitum chun-edetji. Lasi non nephrang abang ke lapuson kachepasiksak, kachechok, kachetheng pu abang ke avedet nangji. Kedamtang ahut, MAC election ahut, dak Bithung constituency along, elonglong office along, elonglong party office pen batai phli phot, batai pho lason nangkephri, me kekai, lapuson keklem, lapuson kechokchedetji. Nanglitum ta methang khei hiyan angbong jongsi kachepathiraji pulo tangte labang ke nanglitum ta, nanglitum ke lake khei apharman le kachesong kali. Nanglitum ke isi pudamlo pulo tangte, tangka apharman si chesong chot mate nangmethang jongjong apok aphansi nanglitum ke chesong chot. Nangmethang ajongjong aphan jongsi chesong pulo tangte nanglitum politics arun nangne. Lapen nanglitum BJP along ado do nangne. Khei kachesong along do nangne lapuson pulo tangte. Nanglitum ahokpet le kachesong kali pulo tangte tangka aphan chu-anchot ke ale ave. Komane komane asongja atum abangke ahut isi ke ingtangrak ingtangkring chesongpo. Ingtangkring chesongpo, rat atum ke ro dunjopo. Rat atum alangliphan aning dok-opo. Bonsitame pini arni klang haihe alangtum kopi pulo. Alanglitum khei apharman karjap pen alanglitum pini arni ke ahut isi ko-an ne kachethang amonit, lam kaningje thek amonit, lam kesoi thek amonit, Hemprek apharman Hemprek alam kaningje thek amonit abangphu atum ta pini arni ke kopi pulo Hemprek alam ningje haihe do joi ke. Nanglitum jongsi lapuson ahokpet kas asongja atum aphan jongsi Hemprek hangvekji vanvekji pu asongja aphan jongsi methang akhei aphan kachesongvek abangphu atum aphan jongsi jail bengrong, thana bengrong, police pathengrong pulo tangte nanglitum kopisi ale kedolang nanglitum pirthe kevang. Laso ateng pulo tangte nanglitum ke, nanglitum a-ot adur abangke la abangke kengsang a-ot adur abangsi nanglitum abangke rimchotlo. Lapen nanglitum abangke laso ateng pulo tangte Bongo Sena pusi nanglitum aphanta nangpuponpo pini pen ke. Lapu-an si ning lamthe ingtonkoklo. Labangso along neli asapso jok-an lang. Nelitum a-leader aphan non nangbengpi rui, jelang thapi-at, laso alam si neli pupo. Athema alangtum ke, keklem kedam keplangple kethekthe ajok laso chechinisi non itum a-leader atum aphan ke jelang thapi-atlo. Labang ke rat atum chinisi me. Athema alangtum ke thekthelo ke. Power along dodet aphi sitame. Dei. Power atum alangtum si cherailo. District, Dispur, Central. Dei, lason thom. Cheraidet ante alangtum non klem kherelo ke. Rat ano chepaklang abang ke itum si government, dak Diphu district ha Delhi anta itum si cherai-et. Late itum si klempo pusi along along itum chepindak. Mai meeting along. Sitame non abang ke alangtum keklem thekthe, kachetherak ajoine si non itum a-leader atum aphan ke jelang thapi ruilo. Sitame itum ingtonte, lahai leader along si angko nangjok thup lote itum anso si si klem la, labang ke rat atum chinisi keme. Non alangtum aphan pudam ingtung. Meghalaya along ason son ta alangtum ke failure lo. Karbi Anglong tangka pon pen hadak election kapathudam. Dei. Kalang. Kachipu ke, nangtum ta mane Assam along peaceful, Assam along keklem kedam ason le Meghalaya asor charlidun pu. Bang Meghalaya asor ke rese. Itum ason le kilu kali. Bang hadak Assam aphan ke ka-betray pame, bang ha 1969 pensi bang lahai alam lun ke bang ka-betray. Non alangtum kedam ke kachetherak damlo latum. Bang arjudetlo. 60 MLA a-seat do, sitame hadak ke BJP aphan ke bang pakni avelo kipi, banghini avelo ke hai do. Lapulote 99, almost 99% si bang hadak ke regional EM do. Labang ke itum chinisi me. Lasi lahai kachetherak dei. Lahai hala hai election along campaign dam ke dak Assam ason le charlino, Assam ke peaceful lo, Assam ke mepiklo, Assam along le charlidun pu. Sitame dak abang ke peaceful dei. Peaceful kalima kalang abang ke itum kachesong nangtheklong loklo ke. Itum arnivang police abang kachingdoi nang, kachaphlung nang. Bang belek belek a-state atum bang resetlo. Konatsi Assam le peaceful alang. Non ante bang hadak Assam along kedemand, khaiso atum hadak kedemand. Dei, Autonomous Council kedemand atum do pu bang chini. La ningke pichun phek thelang le, itum along kopilo latum nangkeklem thekpo pu ajoine bang ke hadak ke betray pame, lapen hadak abang ke BJP aphan ke koivet. Lasi sonsi itum ta charli ning. La kali kalang la Assam asor nangkapinkhat aling itum kroidun varet lang pulote itum ke mentu ne ta itum ke chingthur nelo. Athema itum aphan 70 years pleng-etlo already. Dei, uve isi ke par-etlo itum. Kalang. Ahok. Laso kachesong. Kalang. Lasi non an ke Karbi arat atum ta buji melo, chini melo. La Assam asor eson bak nangpinkhatpo hala menailo. Lapen eson dolang. Central pen la kopima nangkepeklang, dei, asong nangkepeklang itum dengdun phitphit heno. Labang itum chinisi me. Charli, mane study nanglang atum ha. Non ke Central pen kopima kepeklang non example, dei. Aam Aadmi Party. Lata itum dengdun-etlo. Dei, lata itum study nanglang la Aam Aadmi Party ta lata. Ahokpet kalima kalang ma itum lahai ta charlidun nanglang. Study dam nanglang. Non ke dengdun phitphit si non ke election amen pen pathudun-etlo chu, MLA, MAC ta. Lasi son abang heno Karbi arat ta chiri nei. Bang hadak kopi a-intention pen non bang lahai asong keseng ne itum chini-un-e mati. Non itum Karbi Anglong abang ke nangvekji abang ke itum aphan Indian Constitution Article 244A la nangketokpi dak. La aningke itum chepapleng thekthe langle koson hala bang central pen state pen kevang aparty itum kopilo itum kachinidunpo. Bang hala nangparting tam nangparting prupo itum ke daksi mind, brain abang mane nangparvanaspo, itum halaso nangpatini detji la 244 Hemprek angthim laso nangpatini det pensi bang keklem. Lasi non ephrang kevang pen ke, ephrang pen ke, ha party aphanta ingserun pame nangji, langun pame nangji, mathadun pame pensi chesong ning ma pusi neli pudam. La non itum aphan nangkapabeng lap, laso BJP, laso CM atum a-policy abang lahelo. Alangtum keklem, kethekthelo pu chepaklang dak. Itum keklem, non itum abang strongly klemlo, laso ajoine si itum a-leader aphan ke nangkebengpi ke rat atum chini daknon pini pen ke. Helo neli pen pudam abang ke. Ako lalo. Ako kachesong kemesenlo pulo tangte alanglitum ta kakham khedun-i akam avelo. Tan ban alanglitum ta tangka maha si kebaram sunbo kali manta di. Lalo. Jakong horang lahai si, gari motor, yo lahai si alanglitum ta kacherap nangpo. Alanglitum crore crore tangka dolo, alanglitum crore crore tangka alanglitum kopilo kebipo kali manta di. Alanglitum crore crore tangka le chepi jong hilong le phelang le chepathe same, alanglitum mo kithi ahut ke lahai tangka maha, lahai long le phelang asok tangka alanglitum cheponle kali manta di. Ni, alanglitum lahai nelitum asong mesenlo, nelitum asong mesen ajok, kangtang-o ajok, nelitum asong aphan ta ako non nangkethakdunji aphansi kabor-i. Mane anu anu aphan kebai to ho. Kosonson anu anu aphan kero. Kali manta di. Hai anu aphan ro bipo. Lapu ke divide and rule lo mati la, latum nangsemardun. Alanglitum dak divide and rule nangsemardunji aphan ke akam avelo. Laso divide and rule ke nangsemar nanglo. Longri kep jortanglo, jortanglo. Longri kep damtanglo, damtanglo. Ako lahai longri kep ta ilitum, lahai power ta itum non kachesan sudang lang pu abangsi ilitum kabor-i nangji. Kali manta di. Kalang. Kedamtang ana power ilitum chiyor laplo, ingbol laplo, kevir, vir laplo. Halahai kevirtang apot atum non kachepaklang thu nangpo, cholai thu nangpo lahai power anta, non ilitum. Pulo tangte ilitum chokche daji. Alanglitum keman me ateng le nelitum kachesong kali, nelitum aphan ahokpet nangkejapon mesen ajoine si nelitum ta kedun. Ahokpet ke nelitum ta politics active nangne, APHLC along join nangne. Sitame nelitum ta methang akhei kesung chinilo ra ajoine si nelitum ta erta avedet pusitame labangso party along nelitum ta klem nangkoklo, khei apharman nelitum ta klem nangkoklo. Nelitum jongsi klem unde pulo tangte, ove barim atum ta klem unde ke alam abang ke. Ove barim atum jongsi klemdun pulo tangte, nelitum ta hala ove barim atum aphisi dunji, ove barim atum jongsi keklem mesen pulo tangte, nelitum ta pini arni nelitum ajok vani ke, kali manta di. Kalang, kalang. Kedamtang a-politics keklem atum jongsi mesen pulo tangte, nelitum ta pini arni rengdok rengni dolongji. Logo porhe tame thekji. Ne ta isi alam example alam neli chepaklang lang. Nepo jongsi sakuri do jat do pusonte, neli ta kacharli ke isi avarsai mesen longji. Kali manta di. Ne ta doctor ame manji, engineer ame manji neli ta. Sitame neli pini arni lapu-an angdeng abang ke neli ta ledun-edetlo. Athe kopi pulo pulo tangte, nelipo abang sakuri avedet. Kalite, nelipei abang sakuri avedet. Di, kali mante. Api apo jongsi mesen pulo tangte, api apo jongsi sakuri do pulo tangte, lake asomar atum dak lo kacharli-i avarsai abang ke longpo labang ke. Lasi non abang ke api apo abang sakuri avedet, voreng avarsai abang avedet amat, nelitum pusitame kacharli avarsai abang ke kajure jok, nelitum ta pini arni ke achitim angdeng si dokoklo, thi athithe, reng arengre pu asonsi dokoklo. Lasi nanglitum buji tame labangso alam. Non pini arni kengsang aso aphansi sakuri pi-aret, kopi pulo lake. Ilitum akhei aphan sakuri kepipin abang ke lake loss pi. Ilitum akhei aphan sa jongsi sakuri pipin, kengsang aso aphan jongsi sakuri pi-ong munak pulo tangte, hala kengsang amonit asomar atumsi lo kacharli ta akeme keme ke lo charli longlokpo. Karbi akhei atum abang ke lo kacharli akeme keme abang ke charli longledetpo. Kangtui kangtui angdeng abang charli longledetpo. LP school haihui abang ke angdeng an abang ke charli longlok tahai mane, kali mante di. Mane government school pen dun pen ABC an abang thek tahai pone. Sitame kemangji angdeng, ke-un nangji angdeng an abang un-edetpo. Lasi nanglitum kethe keding atum pusitame lahai alam abang ke matha pametha, nangmethang Karbi Anglong a-power abang kachevan lapji aphan abang nanglitum bor-itha. Longri kep kejor akam lo, la longri kep anon chevan thu serak nangpo non. Lam dalo. Lalo. Lapen. Nelitum APHLC atum ke kehang kali mati, itum ke labang ke itum implement nangji. Implementation. Kedotang pinak mati, di implementation si itum ke non keme kar-i mati. Athema kedotang ahormu sandelo non implement lok chonalo. Adhok atum pupo Sixth Schedule si hang aret. Di, APHLC Sixth Schedule si hang aret pu. Labang ahok kali. Itum abang ke ka-restore thu nangpo, la kapangputang ahormu anta itum chevan thu nangpo. Kaita hala pachini kethan. Laso abang buji damthu rat atum ta. Netum jongsi lapuson klemkle te komatsi klemlang. Itum ke ka-restore, ma ka-restore mane kedotang, la Sixth Schedule along power kedotang anta itum ke chelong nangji pusi itum arnivang arnivang pen rap ta itum ke ka-demand lo laso abangsi. Lasi rat atum ta nangbuji dunthu. Pangbobe itum. Lahelo neli pen pu-an ke. Mane pulang. Mat. Lapulo. Non to ante pini non jasemet neli kaningje abang lapulo, neli Kopili constituency along youth wing vice president iklo. Amat non ilitum theklonglo, Kopili along ason ke ko-an aningkan pen National Party atum aphan ilitum pahaidunlo. Congress akai ahut ta pahaidunlo, BJP akai ahut ta pahaidunlo. Sitame ilitum along non theklonglo, kemesen angthek ave thangnat ta langdamlo pulote. Lasi ilitum aphan nangkebai pon ke lake Congress BJP chari bohi sitame Hemprek apharman pensi ilitum aphan abangke nangchongthui ponbom, ilitum apharlo nangchojor ponbom lapusonlo. Lasi non ko-an abangke ilitum chinilo, lasi non kevangji abangke ilitum ko-an abangke ilitum munthi nangpo. Hemprek kehang alisi Bihari aphansi vanrong. Laso alam abangke Kopili arat ke atum an, ilitum Kopili arat atum an ke munthi nangpo alam veklo. Lapen eson alam theklonglo lo ke, non ilitum Kopili along a-candidate mata Pawan Kumar lo ke. Lasi ilitum Kopili along arat lo ba angton Karbi Anglong arat atok anu atum an tame labangke matha peme nangpo. Mathasi kemelo. Lalo BJP sorkar, BJP pu atum abangke ilitum aphan nang-inghon thekthelo, lapen ilitum aphan nangpaviri akamsi asai si alanglitum keklem loklo. Ilitum aphan ason ason arlo pen itum aphan nangklembomlo. Lasi kedo-an Karbi Anglong arat tame non abang chechini nangji. Angthek keklang abangke ilitum autonomous state non amat implement serak rak nangji pu along ilitum aphan nangkam khedun lapen ilitum a-leader aphan nangkebengpi, phatek arlo nangkebengpi ladak angthek si klangdaklo. Lasi labangso jasemet pet neli kachiningri dam abangke hamphang asong aphan neli kejongdam pu abang kali. Sitame non abangke nelitum ahokpet kachesong along abangke la hamphang asong kedo-an atum pusitame ladak nangkacherap chetodun nangji abangke akenangsot pusi hamphang asong aphan ta neli chiningri ponlo. Athe ladak abangke nelitum APHLC abangke ahokpet pensi nelitum klem ponbomlo lapen aron atang bang aphan chongthui chobai bepin pen aron kalile kalang kalile pin pen ke nelitum ladak pachepo-ok ponpe, ladak abangke aron pensi nelitum labangso asai angdeng tame klem ponbomlo. Lasi hamphang asong aphan ta chiningri ponlo. Lapu-an pensi labangso nelitum chingki chingvai ajai mek abangke lapu-ansi pajut ponkoklo. Kardom.